Kabang-kabang mau puasa, kabang-kabang udah pada dibuangin. Mai, Umay, Mai, Mai, Mai. Mana bocah ya? Mai, lu sholat johor belum lu? Udah mau asar lu jual bos sembayang lu. Mai, Apa? Lu ngapain emang? Lagi ngoret ini, nyari cacing. Heh, lu sholat johor belum? Udah. Bener lu? Udah tadi. Lu ngapain sih nyari cacing mulu? Pakai mancing. Jangan mancing mulu pas sembayang, yang bener apa yang rajin. Lah iya kan, kapan saya sembayang mulu? Nama orang tua tinggal satu, kalau bukan lu siapa lagi anaknya? Kalau mau doain orang tua kan anak soleh, tong. Iya, nya cakep, saya sembayang mulu. Aja lu marah aja pengen bagi duit beli motor kemarin sama gua. Yang gitu Lu lagi emang. bikin gua mulu kontrakan gua no, lu laku lu, lu mana sama gua lu sayang banget. Lu udah berdoa belum buat nyalu baba lu pada no, yang udah kagak ada baba lu. Udah, nya. Iya, kalau bukan gua siapa lu yang doain lu, kan lu yang kudu doain orang tua. Nah, Apa sih, nya? Jadi anak biar bener apa dong. Kalau namanya sekarang kan baba lu udah kagak ada, engkong lu udah kagak ada. Kalau bukan lu siapa yang doain gua, doain baba lu. Ya iya, saya juga sembayang, doain nya, doain Nah, lu bapak. namanya orang tua mah kan udah, kalau lu ngerti, zaman sekarang kan anak sekarang udah pada kali hidup namanya doain orang tua. Yang ada minta duit banda orang tua aja, orang tua dirongrong aja. Banyak yang lu pada kerjain kudu di PR buat lu anak muda. Kayak haulan, kayak munggahan, kayak ngeroain. Terus lagi kayak bayar emud. Tahu lu bayar emud, tahu? Tahu? Apa yuk? Ilah, bayar beras tuh. Ya, itu kan namanya tujuannya buat ngurang-ngurangin dosa yang udah orang tua lu lakuin waktu masih pada hidup. Sholat, kurangnya sholat, dibayar emud, begitu. Paham lo? Iya paham, nya. Kalau bukan anak, siapa lagi yang doain orang tua? Iya. Mumpung gua masih hidup, ya. Iya, nya, saya juga sembayang ini. Kalau mau mancing, lu boleh kalau sembayang dulu, yang penting mah. Nah, iya, cuman masih tangeh buat ini, emang katanya jam berapa ini? Udah sono, dikit lagi asar. Ih, 1:30. Mau manasin mic di langgar. Gimana? Lu belum sembayang johor juga lu. Buruan lu. Oh. Mau mana emang lu? Mau ngopi bentaran? Heh, sembayang dulu. Dikata masih tangeh. Masa lu syukur, rasain syukurin, harus syukur, rasain. Anak dua raka lu, rasain lu. Lu pincang-pincang sana lu. Emang anak sembelian, pusat bilangnya. Sama orang tua ngelawan aja tuh, disuruh sembayang malah lu kabur gitu. Syukurin, rasain lu. Emang enak.